Mon stylo marche enfin. Mon stylo marche enfin. Je l'ai vu s'en aller le long d'une page blanche, laissant de petites empreintes, de petits pas de rien du tout. Il est descendu sans bruit le long d'une étrange échelle, prenant soin toute sa vie de ne manquer aucun carreau. Puis arrivé tout en bas, il ne savait plus où aller, plus de place devant ses pas, impossible de reculer. J'ai regardé la page et les petits pas devenaient des mots, là où battait son passage, naît ses virgules et sanglots. Et dans le calme des silences, au bord du souffle, au bord du poing, j'ai vu naître une évidence, mon stylo marche enfin. Alors il a tourné en rond un instant, presque sans rien dire, puis fatigué d'aller si loin, s'est allongé pour mieux dormir, ne laissant qu'un point derrière lui, comme un repos, comme une trace, un tout petit bout d'infini posé tout au bas de l'espace. Moi, je suis venu le chercher, ramasser, cajoler tranquille, reboucher, ranger, réchauffer dans son étui doux et docile. J'ai regardé la page et les petits pas devenaient des mots, là où battait son passage, naît ses virgules et sanglots. Et dans le calme des silences, au bord du souffle, au bord du poing, j'ai vu naître une évidence, mon stylo marche enfin. C'était une véritable histoire, l'histoire simple d'un stylo, laissé trop longtemps dans le noir, trop longtemps tout seul, tout là-haut. J'ai regardé la page, les petits pas devenaient des mots, là où battait son passage, naît ses virgules et sanglots. Et dans le calme des silences, au bord du souffle, au bord du poing, j'ai vu naître une évidence, mon stylo marche enfin.